Уӕ бон хорз, зынаргъ телекӕсджытӕ! Паддзахад Алани ног хабӕрттимӕ комкоммӕ эфиры зонгӕ кӕнын ӕз, Кокойты Агуындӕ. Мобилон бастдзинады лӕггӕдтӕ фидынӕн фӕзынд ног фадат. Уый тыххӕй нӕ республикӕйы бирӕ рӕтты ӕвӕрд ӕрцыдысты сӕрмагонд терминалтӕ. Ныр абоненттӕн фадат ис, сӕ бастдзинады хӕрдзтӕ фидой уыдон фӕрцы. Мы заключили официальный договор с компанией «Югтелеком». И по условиям этого договора через 38 терминалов, которые находятся практически на всей территории республики, каждый абонент может оплачивать услуги связи. Ими можно воспользоваться круглосуточно, абсолютно в любое удобное для вас время. Они находятся во всех общественных местах, во всех крупных торговых точках. То есть не только на территории города Цхинвал, но и во всех районах республики. И я думаю, со временем их станет еще больше. Хъырымы Ялтайы сывӕллӕтты улӕфӕн центры та радон хатт баулӕфыдысты ахуырдзаутӕ. Уыдон ӕртӕ къуыри баулӕфыны фӕстӕ рыздӕхтысты цинӕнкъарӕнтимӕ. Театралон фӕзуаты семӕ фембӕлд нӕ исӕн къорд дӕр. Ныр ӕртӕ азы фӕд-фӕдыл нӕ республикӕйы скъоладзаутӕй хуыздӕр чи ахуыр кӕны, стӕй спорт ӕмӕ культурӕйы активон чи у, уыдон улӕфынмӕ ӕрвитынц ӕхсӕнадӕмон сывӕллӕтты центр «Артек-мӕ». Уымӕн йӕ ном хъуыстгонд у ӕппӕт дунейыл. Ардӕм улӕфынмӕ цӕуынц ӕрмӕст Уӕрӕсейӕ нӕ, фӕлӕ ма ӕндӕр бӕстӕтӕй дӕр. У нас поездка начинается с чего? Мы получаем приглашение, не то что приглашение, мы делаем, мы составляем списки детей со всех школ республики. Хочу спасибо сказать руководству республики, президенту лично Анатолию Ильичу, который очень внимательно относится к воспитанию, к отдыху и вообще ко всем сферам нашей школы, нашим детям. И благодаря ему, конечно, наши ребята побывали в Артеке. Нӕ сывӕллӕттӕ ацы лагеры баулӕфыдысты дыууын иу боны. Бынатмӕ ацыдысты дыууын дыккӕгӕм сентябры ӕмӕ фӕстӕмӕ рыздӕхтысты абон. Ацы рӕстӕджы уыдон баулӕфыдысты хорз, хайад истой алыхуызон конкурстӕ ӕмӕ хорзӕхджын ӕрцыдысты кады грамотатӕ ӕмӕ зӕрдылдарӕн лӕвӕрттӕй. Дыстӕм Артек нӕ зӕрдӕмӕ тынг фӕцыди, тынг хорз нӕ райстой, тынг хорз нӕм кастысты алцӕмӕй дӕр. Скъоламӕ дӕр-иу цыдыстӕм ӕмӕ арӕх нӕ дыстӕм фондз хатты, фӕлӕ тынг интересно уыди. Алы хатт дӕр стӕй нын уыди сомтӕ. Уым та-иу горӕтмӕ-иу рацыдыстӕм ӕмӕ-иу разный экскурсиятӕ акодтой. Уыдис нын фестиваль, уыдыстӕм диджейты профилы ӕмӕ нын лагерьты хсӕн уыди фестиваль. Ӕмӕ дыккаг бынат бацахстам. Зӕронд горӕтмӕ дӕр нӕ акодтой, мӕ нӕ фенын кодтой, кънйаз Владимиры кӕм крестить кодтой, уый. Алыхуызон музейтӕм нӕ бакодтой, мӕ нын алыхуызон зӕронд мигӕнӕнтӕ фенын кодтой. Мӕн фылдӕр Артека фӕцыди мӕ зӕрдӕмӕ Севастополь мӕнӕ куы акодтой, мӕ Ливадийский дворец. Мадта грамота фӕсайд хӕсты? Ну, иу кружокты тыххӕй, иу та мӕ профилӕй, фотоотрядӕй. Артекмӕ улӕфынмӕ арвыстой ӕрмӕст хорз чи ахуыр кӕны, уыдон нӕ, фӕлӕ ма цыбыркъух ныййарджыты кӕстӕртӕ ӕмӕ сидзӕр сывӕллӕттӕ дӕр. Бирӕ ныййарджытӕн сӕ бон нӕу ӕмӕ сӕ сабиты арвитой ахӕм рӕттӕм. Уымӕ гӕсгӕ бузныджы ныхӕстӕ загътой, ахӕм фадат сын чи радта, уыдонӕн. Мӕ сывӕллонӕн арвыстой Министерство образования стыр бузныг цӕдӕн. Тынг райгондӕй ӕрцыдысты нӕ сывӕллӕттӕ. Уырдӕм дӕр сӕм тынг сӕ хъус дардтой, нӕхӕдӕг дӕр уыдыстӕм иу дӕр сфелсыр. Ахуырады министрады куыд банысан кодтой, афтӕмӕй ацы хъуыддаг нырӕй фӕстӕмӕ дӕр ӕххӕст цӕудзӕн ӕмӕ нӕ кӕстӕртӕн фадат уыдзӕн ацы зындгонд улӕфӕн лагеры сӕ рӕстӕг ӕрвитынӕн. Джиоты Оксана, Гуыззыттаты Сӕрмӕт, телекомпани «Ир», информацион рауагъд. Абон. Не мзӕххон дизайнер Бекъойты Хох та радон хатт ӕрхаста Хуссар Ирмӕ уӕлахиз. Хох уӕлахизимӕ ӕрӕздӕхт Сочимӕ ӕввахс курорт Красная Полянайы уагъд конкурсӕй. Темӕ дарддӕр кӕны уацхӕссӕг Кокойты Анжела. Не мзӕххон дизайнер Бекъойты Хох бацахста фыццаг бынат фӕнддӕсӕм ӕхсӕнадӕмон ӕвзонг модельерты конкурс «Подиум-2019». Конкурс уагъд цыд дӕсӕм октябрӕй дыууадӕсӕм октябрмӕ Сочимӕ ӕввахс курорт Красная Полянайы арт-резиденцийы. Бекъойты Хох профи номинаци равдыста йӕ коллекци «Модный отряд» ӕмӕ райста фыццаг къӕпхӕны диплом. Автор коллекции Республика Южная Осетия, город Цхинвал. Бекъойты Хохы коллекцийӕн стыр аргъ скодта конкурсы хистӕр модӕты ӕхсӕнадӕмон аналитик, модӕты индустрийы Уӕрӕсейы националон академийы бындурӕвӕрӕг, Лондоны галаристты уӕнгтӕй сӕ иу Александр Хилькевич. Уый банысан кодта, Хохӕн кӕй ис хорз потенциал ӕмӕ йӕ коллекцитӕ кӕй сты ирд ӕмӕ зӕрдӕмӕдзӕугӕ. Ӕхсӕнадӕмон ӕвзонг модельерты конкурс «Подиум» фадат дӕтты уыдонӕн сӕ курдиат райхалынӕн, кӕрӕдзи фӕлтӕрддзинад сахуыр кӕнын ӕмӕ фӕлтӕрд дизайнертӕй уынаффӕтӕ райсынӕн. Кокойты Анжела, Ӕрсойты Зарема, информацион рауагъд абон. Дзауы поселочы уагъд ӕрцыд милицийы сӕрмагонд нысаниуӕджы къорды раздӕры командир, Советон Цӕдисы спорты дӕсны Сиукъаты Таймуразы номарӕн турнир самбо ӕмӕ уӕгъдибар хъӕбысхӕстӕй. Уым хайад райстой бирӕ ӕвзонг богалтӕ. Турниры уӕлахиздзаутӕ хорзӕхджын ӕрцыдысты грамотатӕй ӕмӕ майдантӕй. Фыццаг бон ерыстӕ уагъд цыдысты самбойӕ, дыккаг бон та уӕгъдибар хъӕбысхӕстӕй. Турниры хайад райстой куыд Хуссар, афтӕ Цӕгат Ирыстоны ӕвзонг богалтӕ. Цымыдисон рауадысты уӕгъдибар хъӕбысхӕстӕй ерысты дӕр. Хайад сӕ райстой Цхинвал, Дзау, Алагир ӕмӕ Къуайсайы минӕвӕрттӕ. Ӕдӕппӕтӕй 110 богалы. Ацы ерыстӕ ӕрвылазон системӕджы исынц мӕнӕ ӕвзонг хъӕбысӕйхӕсджытӕ хайад. Куыд мӕнӕ Зоан районӕй, афтӕ Цхинвалӕй ӕрсӕмыстӕм ӕртӕ Шаготи район Лагиры командӕ Алаз дӕр. Ӕмӕ ацы ӕвзонг богалтӕ кӕрӕдзиуыл рӕзынц ма ахӕм ерыстӕ. Кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, сывӕллӕттӕн бирӕ ӕнтыстдзинӕдтӕ дӕттынц. Уымӕн ма ахӕм ерыстӕ рӕзынц стыр чемпионтӕ. Ахӕм ерыстӕ хъӕуынц, уӕлдайдӕр ахӕм сгуыхт адӕмы номыл кӕй сӕвы, сгуыхт лӕджы тыххӕй кӕй сӕвы, Хъума Сиукъаты Темуйы хуызӕн лӕгтӕ рух моуй. Мӕнӕ мох поколение дӕр ма мох фӕстӕ чи исы поколение сы кӕстӕртӕ раз уыдонӕй дӕр хъума рух моуй ахӕм сгуыхт лӕгтӕ. Тохтӕ цыдысты Дзауы поселочы актон залы. Тренерты ныхӕстӕм гӕсгӕ турнир алыхатт дӕр ацӕуы бӕрзонд ӕмвӕзадыл ӕмӕ уый та хъаст кӕны сӕ хъомылгӕнинӕгты размӕцыдӕн. На этот турнир приезжаем уже второй раз. В прошлом году нас пригласили, и нам очень сильно понравилось. Для детей сделали хороший праздник. И вот мы решили поприсутствовать в этом году опять. Нам очень нравится, как турнир организовывается. Я сам лично не знал Сиукаева, но по словам его друзей, это был очень хороший человек. И дай Бог здоровья его друзьям, которые не дают забыть его имя. Турниры цытджын уазджыты хсӕн уыд раздӕры зындгонд богал Зӕнджиаты Виктор, кӕцыйы дуне зонынц куыд рестлер. Викторы фӕлгонцӕй ист у зындгонд компьютерон хъазт Street Fighter-ы персонаж ахӕм номимӕ Зангиев. Эти ребята делают первые шаги в своей жизни. И мы когда-то эти первые шаги совершали. Они переступили через себя, они нашли какой-то свой путь в жизни. И мы просто их должны поддержать. Мы взрослые, те люди, которые имеют отношение к этому спорту. Эти люди, как бы они окунулись в эту жизнь, они заболели этим, и это будет до конца жизни. Это будет их объединять, это будет как бы... Это самые лучшие воспоминания будут в их жизни. Ерысты уӕлахиздзаутӕ ӕмӕ призертӕ хорзӕхджын ӕрцыдысты майдантӕй, кады грамотатӕй ӕмӕ зӕрдылдарӕн лӕвӕрттӕй. Турнир уагъд цӕуы ӕрвылаз дӕр, ӕмӕ йӕ организатортӕ фӕнд кӕнынц фидӕны ноджы фылдӕр богалтӕ ӕрхонын. Сиукъаты Таймуразы бинонты номӕй сӕрмагонд призӕй хорзӕхджын ӕрцыд турниры иууыл ирддӕр богал Болататы Дзамболат. Таймураз йӕхӕдӕг хӕцыд 68 килограмм уӕзы категорийы. Ацы уӕзы уӕлахиздзау Туаты Давид дӕр хорзӕхджын ӕрцыд сӕрмагонд призӕй. Хуриты Батрадз Харебаты Арнольд информацион рауагъд абон. Ныр та базонгӕ нӕ республикӕйы боныгъӕды бӕрӕггӕнӕнтимӕ. Абон у ирд боныгъӕд, уӕлдӕфы хъӕрмад у дыууын градусы. Райсом 15 октябры Знауыры районы уыдзӕн ирд боныгъӕд, уӕлдӕфы хъӕрмад бонӕй 22 градусы, хсӕвы аст. Дзауы районы ирд боныгъӕд, бонӕй 16 градусы, хсӕвы авд. Къуайсайы дӕр ирд боныгъӕд, бонӕй дыууын градусы, хсӕвы ӕхсӕз. Ленингоры районы ирд боныгъӕд, бонӕй дыууын иу градусы, хсӕвы авд. Нӕ республикӕйы столицӕ Цхинвалы уӕлдӕфы хъӕрмад бонӕй схиздзӕн дыууын иу градусмӕ, хсӕвы та уыдзӕн фараст градус. Ахӕм уыд статсахатмӕ нӕ бацӕттӕгонд ӕрмӕджытӕ. Стауын зӕгъын хӕрзбон.